husi akontesimentu masakre Santa Cruz, fanun no loke mundu nia matan kona-ba violénsia ne'ebé akontese iha tinan 1991 iha Timor-Leste. Tersa-feira ne'e, eis-jenerál reformadu Lere Anan Timur hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira iha Igreja Motael, hafoin partisipa misa agradesimentu ba erói sira ne'ebé lakon vida iha 12 de Novembru, hanaran Masakre Santa Cruz ba dala 33 iha tinan ne'e. Tuir Lere, loron 12 de Novembru sai loron istóriku boot ida ne'ebé akontese iha Santa Cruz, no momentu ne'ebá mosu violasaun direitu umanu iha ne'ebá, joven lubun ida mak sakrifika sira-nia an, balu mate ona, no balu mós sei moris. No liuhusi masakre Santa Cruz, foti Timor-Leste nia lian ba mundu, hodi mundu hatene kona-ba masakre hotu ne'ebé akontese iha Timor, hahú husi tinan 1975 to'o tinan 1991. Momentu istóriku boot ida ne'ebé akontese iha Santa Cruz, bolu masakre Santa Cruz. Momentu ida-ne'e, ita bele dehan momentu aas liu violasaun direitus umanus iha Timor-Leste. I masakre Santa Cruz foti povu Timor-Leste ninia lian ba mundu, kona-ba masakre hotu-hotu ne'ebé ke akontese iha Timor-Leste, desde 1975 mai to'o 1991. Tanba masakre sira ne'ebé ke Indonézia halo iha Timor, kuaze ke mundu, komunidade internasionál taka matan, taka tilun, la rona. I masakre Santa Cruz, momentu, hanesan momentu aas liu, tanba masakre Santa Cruz maka fanun mundu, loke mundu nia matan, haree ba povu Timor-Leste, povu Timor-Leste hakarak. Ita, kuandu ita komemora loron 12 de Novembru, hanesan mós loron nasionál sira seluk, um momento de reflexão ba ita hotu-hotu ne'ebé ke sei moris. Tanba, labele dehan katak ita ne'ebé ke moris, ita lori tusan boot husi sira ne'ebé ke mate ona. Tanba sira mate, hakarak ukur rasik an atu moris atu mate, moris iha dezenvolvimentu nian. Entaun, ita ne'ebé ke sei moris, liuliu ba joven sira, tenke halo reflesaun ba momentu ida-ne'e. Ita tenke, hanesan ohin Amu Kardeál dehan katak, ita tenke rekonsilia malu, tenke unidade nasionál, tenke respeitu malu, hadomi malu, apoiu malu, halo oinsá para ita-nia nasaun ne'e la'o ba oin. Mas baibain ita dehan katak, saida maka ita atu kontribui para ita-nia estadu ne'e bele boot, bele buras, i Timor-Leste, povu bele hetan dezenvolvimentu i progresu. Portantu, komemorasaun loron 12 de Novembru, hanesan mós ho loron nasionál sira seluk, sai momentu halo reflesaun nian ba povu tomak iha Timor-Leste. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.